Er isch der berüchtigsti Räuber vo der Walt. Der Räuber Hotzenplotz. Genau der. Herr Ding vom Mosel, ich bin beraubt worden. Vo de Produzente vo der kleine Hex. Pressier, kommt rein! Jetzt schnappen wir den Hotzenplotz. Ja, warten. Nach dem Weltbestseller vom Ottfried Preußler. Und was, wenn er uns nicht findet? Der findet uns schon. Wart's ab. Keine Faxen. Das mag ich nämlich nicht. Zwackelmann! Was willst? Ich hab sie dich, die Entspote, gegen Schnupftabak. Kannst du Erdäpfel schälen? Der Kasperl, Seppo, sind verschwunden. Natürlich, Herr Potzelotz. Hast du mir gesagt? Lotzepotz. Donnerwetter! Hotzenplotz. Natürlich, Herr Schlotzerotz. Um einen Räuber zu fangen, Erwartet ihr Saugofen. Braucht's Magie. Was hat er in der Hand? Feenkraut. Mut. Eintritt alles strengstens verboten. Vielleicht komme ich doch besser morgen wieder. Und Freundschaft. Bin ich froh, dich zu sehen. Und ich erst. Hotzenplotz! Das Spiel ist gelaufen! Der Räuber Hotzenplotz.